Nanglitum hem osomar ta lason son ma? Neli hem osomar ke lason. A-ok rengno hui lo pulote di, ok choji pu nangchohang sar titi. Amatsi aphi abangsi kachohang, amat aphi abangke hem avo si hedi, thatpi noi pu amatsi hem avo si pathatpilo. Lapen non abangke kitun ponpo pulo masala komhek pen hedi. Neli kitun thek-o ke kali he, bang restaurant along ason aka ekdom heavy heavy masala kedo ason ke neli kitun thekthe. La local masala hedi, harson hanso pidunpo, meat masala pidunpo, chicken masala, jeera do, jo lahai anchotlo, belek masala ke avelo hedi, lapen biri kedo jo pepre po hedi, la anchotlo. Pini kitun ponji ke neli squash athe pensi tun ponji pu, phurui athe pen ta kali. Koson ma arnivang kitun ver hedi, jo lasonsi tun ponpo. Masala lahai cho-ong ta heno mati di, e-ok epran hanta meme, amatsi neli ke arnivang ta lasonsi tun ponlo jo. Bor-i ponte thek ponji mane he, thekdunji mane, bonsita hedi, hala an abangke neta nening hanghedetlo, ekdom halahai along ke mantuni pensi chodam chonei mati di, anke arnivang chover la an masala, heavy masala chover pulote arnivang kecho ke e-ok hanta mepe, amatsi neli ke jo kangmoi kalangdang, lapen ahut pen ok tunpo masala pen, mo choche pu aphan kali masala ta cho he, seta lahai helo jo masala abangke neli paklang pon ikpo. Non ladak ok arnu lo, ingti tharmit pilo, bokbok pilo, lapen harson hanso ketoktang pidunlo. Lalo jo. Ke squash ta neli non pidun phitpo, athe avo abang sar-o-e lang mati di, a-ok ingduk rop lang, amatsi menda prai mati di. Jo lahelo jo, dak ke jeera aduk, dhania aduk, biri aduk, lapen chicken masala. La anchotlo masala kepi ke, masala komsom neli lang pensi mix pame si pidunpo pule di. Nanglitum ta theklonglo, masala ko-an ma ke-ong kekom. Lasonsi neli kaita itun pon ponlo, neli kitchen along ke masala ke la anchotlo, belek masala ke ave hedi. Anke jo, ahan abang alang dung-e jat-elo hedi. Neli gravy si selam ponji pu, alang pathep ho ane kali he, alang pathep hoi hoi anpo jo. Mane la hem osomar atum ta kecho kangtung tho vo-ok hedi, nelitum la-an vo-ok ta choche, kaita lang ok si chocho mati di. Amatsi non abangke vo-ok selam ponlo, hem avo lata, hem avo pulote di, thate ingtungte he, bonsita cho ingtung duk titilo hedi. Lapen la ingno a-color abang hedi, la-an vera masala kepidun pen ke la-an a-color kelang meme tidi. Ako heavy masala ako belek pidun thu pulote ansose lo color keme thuji. Amatsi neli abangke non biri aduk asapso pidunlo, Kashmiri mirch hedi lake sose mati di. La pidunlo color aphan, pari chicken masala, jeera aduk la anchotlo. Ke harson hanso ketoktang. To tangte pini daksi ington ikpo, nanglitum neli recipe aning dok pulote like pi-ik noi. To kardom.